Pamiarsa, indik panglimbakang kasus COVID-19 Bali tanggal 15 April sane sampun lintang, kauningin tedun yening saihang ring rahina sadurungnyane. Rauh mangkin wilanganipun kantos dasaan diri. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pamekas kawentenan kasus anyar maweweh 21 diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 150 talian diri. Wenten pepitu kabupaten kota sane nguningayang pawewehan kasus anyar, pinih akeh rauh saking Badung antuk 12 diri. Selanturnyane nem kabupaten kota luire Denpasar petang diri, Klungkung, Jembrana, Gianyar, Bangli, miwah Buleleng soang-soang nincap wantah adiri. Raris kalih kabupaten nenten nguningayang pawewehan kasus, inggih punika Tabanan miwah Karangasem. Dadosnyane kumulatifipun kantun mungguh ring petang talian diri, sane rauh saking WNI miwah WNA. Asapunika taler, kawentenan pasien kenak nincap 21 diri, rauh saking Badung antuk 15 diri, Denpasar nem diri, miwah Gianyar wantah petang diri. Raris Buleleng wenten tigang diri pasien kenak saha Karangasem wantah adiri. Selanturnyane, Jembrana, Tabanan, Klungkung, miwah Bangli nenten nguningayang pasien kenak. Ngenenin kasus aktif kauningin wenten 368 diri, rauh mangkin sampun kasiagang 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isolasi terpusat utawi isoter ring samian kabupaten kota ring Bali. Kapasitas isoter sane siaga kantos 739 bed, saha kauningin nenten wenten pasien sane nglaksanayang isoter. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.